źle. SDG mam już 4 płatki. Nie wiem co powiedzieć, wiesz, bo on do mnie wiesz. Dostałeś, ale to nie wiem. Nie działa. Ja nie widziałem go, bo Achtung teraz. to może stróż wejdzie. Dobrze. Dobra, panowie. Miałem na kontakt. Kontakt. Respa. 150-200 metrów. Grupka. Właśnie miałem na nasłuchu. Jechali, że tu będą próbować odbić działo. Przygotować się. Panowie, Dwóch, trzech. Do krzaków. Snajper! Nie zamykaj się. Zasięg dobry. Tam krzaki, camping, snajper. Uwaga! Uwaga, leci! Albo nie. Jaki to cel jest? Podać C5. Mamy jeszcze jakieś lewe nasze? Snajper! Nie ma czym! Snajper! Krzaki, No tak, ale to... pilnować. Mam, ale mniejsze. Połowa nie działa. Respa. Hej. Mam, ale mniejsze. Ale piąta nie... Dawaj! Od strony respa pilnować drogi. Idzie snajper i trzech. Dwóch, trzech przynajmniej. Dobra, nawet nie zamykaj. Próbowaliśmy. Związek, bo nie jeden tylko odpala. Tak. Tylko jeden wali. Spokojnie. Nie, nie ma sensu, jeden tylko odpali. Tak, a ona jest wystarczająca. Który to? Trzeci? Czwarty. Nie wybuch. Oj, kurwa. Ci kurwa ręka urwała. Tam chyba się druga ta zapaliła, to była. Może. Rzucaj. Uwaga, nie stoi z tyłu. Nie, bo tam się... Pięć. Dobra, zniszczony.